Bueno, ahora sí. Una mano arriba. 3, 2, 1. Es de los típicos que no evolucionan. Que hablan de sexo, putas y drogas. No de drogas. Son la peor prostituta de la colonia española. Así de fácil te lo explico. Es que yo tengo rimando y lo rectifico. Con los sopitos, casi tus típicos sópicos. La verdad que no me identifico con ese crítico, man. Así de fácil te lo hago, ya me impacto tu 100. Después de esto, soy hiriente. Por eso no es suficiente para bajarme los dientes y lo vas a comer. Te suelto skills, o capaz que la puta fluir. Solamente para tu vida de una vez ocurrir. Porque cada vez que agua mi mano no encuentro fin. Ay, se me escapa y estoy tirado. Capaz que solamente se me escapa porque soy en otro ramo. Porque tú estoy rezongando, tirando tiros al piso desde Barranco. Bien, ok, manos arriba, manos arriba. Si me ayudan, 3, 2, 1. chupada, lo voy haciendo como Madonia. Que decirte cómo tiene este hijo doña. Me habla de la colonia española, pero yo derrito a la española con mi colonia. Mira la elegancia, que da mi va rimando puro ritmo y distancia. ¿Conocen el quinto escalón y su cultura? No sabía que tenían a Roxy en miniatura. Que da mi va rimando, seguramente lo define. ¿Qué mierda lo conduce si no te buen productor? ¿Qué mierda produce? No entiendo. Ese es tu problema, excepto porque mierda nunca mejoría un tema. Mejor estar detrás de la consola, porque si estuviera frente del espejo pierdes sola. Aplauso, por favor. 1 minuto y medio. 1 minuto y medio. Ok. Por terminar, espero. Bien. Va. Ok, manos arriba. Yes. 3, 2, 1. Puta, lo voy haciendo como quiero, tengo rima para hacer que la mente se abra. Te dije que eras Joaquín, hoy quedas como Alejo en el último quito, sin decir una palabra. Después de esta vergüenza ajena que siento al ver que tu rapa a mí me ajena. En serio viene a hablarme de rappers en la cena. Parece que tu esencia hoy no es la verdadera. No es la verdadera de mentira. Me pisa el cable del micrófono, es de mentira. ¿Qué te pasa? Me quieres sabotear, pero no te preocupes, papá, que no soy como el crack. Yo no soy como el crack, así de rápido, seguramente que te pierdo ansiedad. Yo no te piso el cable para que lo pueda rapear. Yo para sacártelo de una, así que Así que ya, entiendo, bobo. Lo voy haciendo para ganarte, siempre tengo el modo. Cuando agarro el micro lo incomodo. Pisar el cable total, mi silencio lo hizo todo. seguramente que el paso por acomodo. Sí, seguramente que dice que ganó droga. El que gana otorga. Te agarré el dedito, lo voy haciendo como quiero. Te mato cuando compito. Me lo cogí, estamos en el horno. De la batalla de freestyle se volvió una peli porno. Física fiera, seguramente que no digas si lo mismo de afuera. Puede ser que pueda tomar los planos y después sumarlos a la primera escena. Una quilita comiendo, no lo que toco. Lo voy haciendo con este calor, me sofoco. No pasa nada, no te toco. Y si te la despoco, casadito y te recogiste un poco. Y revolver el panuelo, así de fácil, seguro que para el micro del suelo. Puede ser que caiga y no te hablo de bueno, sino que comparo tus estilos con el trueno. No, arriba en la silla, ya lo dije, él se apaga mientras te brilla. Otra victoria para los Mancilla. ¡Cacha! ¡Te está temblando la silla! Tiempo. Por Dios. Uno acá, por favor. Uno está listo. 3, 2, 1. Pasa bol.